Servisu Ministériu Obra Públika Munisípiu Viqueque hamutuk ho autoridade lokál Postu Administrativu Ossú, kuarta ne'e inaugura projetu estrada rurál pakote rua ho kilómetru 4 husi suku Builo liga ba suku Nahareka. Diretór Servisu Ministériu Obra Públika Munisípiu Viqueque, Cirilo Gomes, esplika, estrada rurál ne'ebé implementa iha Postu Ossú ho pakote rua ne'e implementa husi empreza Lamadae Construção Unipessoal, LDA, no Marques Unipessoal, LDA, iha tinan 2023. Buat ami hakarak atu katak servisu reabilitasaun estrada rurál ne'ebé remata ho progresu fíziku 100% ona, maka ho ida-ne'e hanesan rezultadu ida husi servisu hamutuk entre parte relevante sira hodi hasa'e infraestrutura no fasilita mobilidade ba ita-nia komunidade iha parte área refere. Maske servisu fíziku remata ona, projetu ida-ne'e sei tama ba períodu retensaun 10%. Ba iha períodu retensaun ne'e ba iha fulan neen, sei iha responsabilidade nafatin husi kompañia rua ne'ebé ke ohin ha'u temi. Ema kompañia Lamadae ho mós kompañia Marques. Kompañia refere nia hala'o servisu durante fulan ou tinan rua ou ho balun ou tinan tolu. Mas ninia rezultadu maka komunidade mak sente rasik. Nia hatudu duni katak servisu kompañia asegura duni servisu ho di'ak, hatudu nia kualidade. Nafatin tuir padraun ne'ebé ke husi orientasaun ne'ebé ke iha, no kontratu ne'ebé ke iha. Iha tempu hanesan kompañia mós hala'o ona progresu atu hala'o demobilizasaun. Katak uluk nia halo mobilizasaun ba nia ekipamentus, ba nia traballadór, nia materiál, lori mai hala'o konstrusaun ou obra ne'ebé ke iha área ida-ne'e. Maibé, kuandu remata ona fíziku 100%, nia halo demobilizasaun. Biban hanesan xefe suku Builo, Hélio Ximenes, orgullu ho rezultadu implementasaun projetu estrada ne'e, tanba sei fasilita komunidade atu transporta produtu lokál ba merkadu. Primeiru, ha'u agradese ba governu tanba bele iha voltiraun, bele tau prioridade ba ami liuliu estrada rurál sira, hanesan liga entre postu administrativu Ossú mai suku Builo, Waibobo, Nahareka. Ne'ebé durante tinan naruk ami halerik preokupasaun povu nian. Tanba ami iha produtu lokál ne'ebé maka barak maibé difikuldade maka estrada. Ne'ebé agradese ba governu, bele ohin bele projetu ne'ebé mak implementa 2021-22 bele finaliza ona ohin loron para ba futuru povu bele uza ba ninia sustentabilidade ba longu prazu nian, liuliu bele fasilita komunidade ba movimentasaun rodoviáriu no mós ba bele fasilita komunidade ne'ebé mak iha produtu lokál bele lori ba merkadu postu administrativu i munisípiu. Nune'e mós reprezentante komunidade Builo, António da Silva, sente kontente tanba estrada ne'e daudaun ne'e di'ak ona no sei fasilita komunidade sira atu halo movimentu husi suku ba postu administrativu, ba munisípiu no nasionál. Kontente tanba ita-nia estrada kilo 4 ne'e, ne'e di'ak ona, povu ami bele suku tolu, Waibobo, Nareka, Builó, ami susesu duni. Estrada ne'e ami ba ami ne'e di'ak. Signifika ida-ne'e bele fasilita ona komunidade sira. Fasilita ona komunidade ou ami autoridade lokál sira ami. Projetu reabilitasaun estrada rurál ho pakote rua ne'e, ho orsamentu hamutuk dolar amerikanu 471.641,93.